may elephant. Oh, elefante. Ano na nga letter to? L, diba? L. Ano sound? Elephant. Mamaya yun lapis. Lapis yun. Yan, lapis. Hawak ko. O, ito. Hindi okay lang yan. Ito. Ano letter yan? N. Itong N. Itong N. Ito N. N. Ano sound? Mapa. Yan, very good. Mapa. Ito. Ito yung sinasama kanina dito. N. Nun. Nani. Dalaga. Nan. O, ito. O. Letter O. Oval. Oval. Iba pa. Octopus. Oblong. Oblong. Ito. Yung letter ito. Ito. C. C yan. Letter C. Hiratak mo na ka din! Okay lang yan. P. P. Pepper. Yan. Ito. What letter is this? Peppa Pig. Pig. Ito. What letter is this? Q.